there are two ways that we grow. Only two. 成長の仕方2つだけあります。 Move 動くこと and touch. で触ること。 Right? Those are the ways that our brain そ grows. うやって Only 脳みそ two. って成長していきます。2つだけです。 It doesn't matter what kind of で movement, どんな動きか関 it 係ない makes し、 the brain grow. こう脳みそがこう成長していく。 And it doesn't even matter what kind of touch. でどんなタッチでも構わないです。 Studies show that babies who are 研究 touched でもありました。こういっぱい触られてる赤ちゃん grow faster, は早く成長します。 even if it's not the mother. お母さんじゃなかったとしても、触っているのがお母さんじゃなかったとしてもそうなんです。 Even if it's not a human being. 人間じゃなかったと It しても、 doesn't have to be a human 人間で being. ある必要もないんです。 It just has to be 何 touched. かしらに触られているだけ。 Right? Children grow up with a 子供は chimpanzee, チンパンジーと一緒でも育ちます a。wolf. あと、狼と一緒に育つ。 Right? This is science. It's not me saying こ it. れ It's だ science. と科学ですよ。グレールの意見じゃなくて科学的にそういうのがあります。 Movement and touch. 動きとタッ I'm チ。 really happy to hear some people did baby massage because で、 you ベビーマ clearly ッサージをし know ているっていう方がいて嬉しいのは、そういう人たちももうそれを知ってい we るはず learn to grow. こうやってどのように成長していくか。 Also, during the class, で、クラスの I 間、 said that there is no separation between giving and 与える receiving. ことと受け取ることに違い Teaching はない and と言いました。で、教えることと学ぶことに違いはないと言いましたね。 So let's give ourselves an experience. じゃあ of ちょっ that. と実験しましょう。 Okay? So, see, you have to be touching, 今 otherwise タッ it's チし too てま far. す So ね。 we have to make だ a から certain 遠いとこ limit. ろ出ていくから近くなる必要がいいのね。 Bless you. Bless you. Okay. Okay, and then just nice little easy shoulder ちょっ massage. とショルダーマッサ Thank ー you ジ。 very much for spending the day, for listening all the 一 time. 日中聞いてくれてありがとう。 So this will help relieve the stress こ a れ little は bit in the そのスト shoulder. レスを肩から解放して首も And then we go out into the arm a で little bit. 腕も腕も And we just squeeze gently the arm down towards the 上 elbow. から肘までギュッと感じで Down into the forearm. 前腕まで届けますから And then we go back up the arm. で腕に戻 And then り we're back in the 肩 shoulder. に戻り And then we go down the back. 背中に行きます Either side of the back. 背中の Just サイ easy, ド nice massage. マッサ Thank you ー very ジ much. ありがとうって言って Right? You know what feels good. まあ気持ちいいのは分かります Give what feels 何 good か to 気 the 持ちいい person も in のを front 前の of 人にあげ you. てく Keep だ going さい down the back. で腰の All 方 the ま way で down the back. 下の方ま That's で it. Lower back. Everybody loves 腰 their も lower back みんな腰マッサ massage. ージ好きです Right? And then all the way out into the hips. 股関節のあたりとか And then the thighs. ももとか Squeeze the thighs. ももと And か go down towards the Okay, and then back up the で thighs も to も the に hips. 戻り股関節から And the lower back. 腰 And then we go up the 上 back に戻って again. いって All the way 上に戻って back up again into the 肩に shoulder. 戻り Okay, and then easy, just 頭 scratch the head. 頭 Oh, that feels nice. Scalp massage, good for the 頭皮マッ brain. サージは脳みそにいいよ Yeah, and then back down into the また肩に shoulders. 戻って Okay, and then we put the hands on the back of the body where the heart 心臓の後ろのあたりに両手を添え is. And take a deep breath て in. 深く吸って And again. もう一回 When you breathe in, 吸うときに receive the touch of the person この behind 後 you. ろの人のタッチを受け入れてください And when you breathe out, で give 吐くと to き the に person in front 前 of の人にそれを与えるように you. One more もう time. 一回 Okay, and then we turn around. で逆向きになって Now you see what your karma is. Now you see what your karma is. でこれでもう自分のカルマが何か If you received a really good massage, いいマッサージを得たんだったら then give one. 同じのを与えてくださいね But if it wasn't such a great で massage, そ you んな don't に have 気 to 持ち give が良か a った good ことな one. かったマッサージの方がいいな But we're saying thank で you, もありがとうって言いな To each が other. らお互いにありがとうって言い and there is only one of us here right now. まあここにいる人しか今ここにはいないんです Then we go out into the で shoulders, 肩から and then into the arms, 腕 down the arms, and then back up the arms.
friend in Norway, ノルウェ she ーの told 友 me 達が言いました that this is the favorite part of the class ク for ラ the スの中 kids. で子供ここが一番好きなんで At the end of the class, they say, ク yeah, ラスの終わりには well, we って have to do the massage. マッサージやれるって言います All the way down into the lower 腰 back, の方まで行って okay, and then out into the 股 hips, 関節のあたりまで行って okay, and then the thighs, ここまで行って down to the knees. Someone's ticklish for sure. くすぐたいかも言います Okay, and then we come back up the legs, 足戻り and then into the lower back 腰 again. 戻り And we go up the 腰に back, 戻り and then we scratch the head, 頭 and then back into the shoulders. Okay, and then we put the hands on the person's 手 back. を背中に当てて Okay, again, giving and receiving are not separate. 分離はないっていう気持ちで受け入れてください Inhale and fill yourself up. 自分をしっかり満たして And you can feel the person's heart で behind you. 後ろの人のハートを感じなが Breathe ら out, you 吐い breathe. て前の人 And when you inhale, you 吸 receive. う時に受け入れるように And when you exhale, you 吐いてあげます与えます One more time. もう一 When 回 you 吸 inhale. って And 吐いて right, then we're going to turn into face each で other. お互い向かい合います So make sure that you won't be able to go backwards. で Right? 後ろ走 So らなかった let's come this way a little ち bit. ょっとこっちにずれます Right? Because you have to have a little bit of space behind 後 you. ろにちょっと So スペースが not 必要 quite なの that で far, あんまり not 行き quite 過ぎない that far. Make sure that you won't fall onto anything 後 hard. ろになんか硬いものにぶつかんないように Cross the leg. Everybody's knees have み to んな touch. の膝同士がタッチするように